Povo di Cabo Verde, povo, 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 bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, povo di Cabo Verde. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Hoje no tem que live bomba, bomba. Hoje no tem que live carregado de mundo. Amadeu outro vez a ser preso. Recebe mensagem que Amadeu a ser preso, outro vez já mandado um documento que essa vai prender. Então quem os perde esse live para manifestação para defender Amadeu Oliveira contra a injustiça na justiça cabo-verdiana. Gente, hoje não tem show, uma hora e uma hora de tarde da América, 5 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal, 6 horas também de Inglaterra, 7 horas de França, de Holanda, de Alemanha, de Luxemburgo, de Itália, de Espanha, de Suécia, de Suíça, de Dinamarca e de Bélgica. Povo de Cabo Verde. Amadeu mas outro vez de mandar captura de preso, de prisão para Amadeu Oliveira. Deus bem sabe porquê, nesse live ali, porquê que Amadeu se ser preso outra vez. Deus compartilha, caro Nios. Live tá começa 1 hora de tarde, hora de América, 5 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal e Inglaterra e 7 horas de França, de Holanda. Deus bate como se conduz imanente. De Holanda, de Espanha, de Itália, de Alemanha, de Luxemburgo, de Suécia, de Suíça e de tudo canto onde tem Cabo Verde. Cabo Verdeano. Povo de Cabo Verde hoje não tem Jailson de Salto, Puto de Zinha, Puto de Zinha, que é Bruno, Seba, Yuca e Luiz Monteiro, Juta Barros e tudo que é cachorrinhos do sistema, lembedores do sistema, que é alguém que se contra o movimento da Amadeu, que é alguém que quer para Amadeu Bacaria, para nós bem para lá, nós bem para lá, porque não tem manifestação. Dia 9, 9 de março, 9 de março não tem manifestação. Ali na América, primeira vez manifestação de diáspora para diáspora para Cabo Verdeano. É que de morte, é de justiça de nós, Cabo Verde. Todo imigrante tem direito e causa de neto, é nosso bisneto, é nosso quarto é nosso quinto neto, é nosso sexto neto, é nosso sete neto. Gente, manifestação é dia 9, dia 9 de março. 1 hora concentração frente de consulado de Cabo Verde, Congress Street, 300 Congress Street, na Quincy, na Quincy, ali na Massachusetts. Não te pedi para alguém que está na Flórida, se você quer bem dar um grito, welcome. Se você vive na New York, conduz 3 horas, 4 horas de carro, você bem passa um sabe, ali na boa comunidade, e você dá um grito para Amadeu Oliveira e também para a justiça cabo-verdiana. Porque a hora que não prenderam, que não também luta para a justiça. Bom, dentro do dia, você luta para a justiça. A hora que você tomar o chão, que você luta para a justiça. A hora que você tomar uma empresa, que você luta para a justiça. A hora que não traz tudo nas riquezas, nas heranças de Cabo Verde, que não também luta para a justiça. Deus deixa de loucura, gente de Cabo Verde. Não tem estratégia para alfândega, estratégia para avião, o lixo conta mentira, outro vez. Ele é que tive solução nem com o TSV que faz sem TSV. É que te faz loucura. Então nós imigrantes, não se conta com nós. Hoje não tem que live, 1 hora de tarde, hora da América, e 5 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal e Inglaterra, 7 horas de França, de Holanda, da Alemanha, de Luxemburgo, de Suíça, de Suécia, de Bélgica, de Itália e de Espanha. Na onde que está Cabo Verdeano? Dentro de Massachusetts e também na diáspora para assistir esse live hoje. Agora, manifestação. Pouco está na Europa, você participa na manifestação online. Ten manifestason online pela primeira vez na mentalidadi di povu kabuverdianu. Nos di diáspora, nos é pulmon di Kabu Verdi, ma nos pulmon sta ser intoksikadu pa sistema di Kabu Verdi. Nu ta dexa di ser un pulmon saudável, ma nu ten tudu kondisons di nu linpa kel pulmon. Pur isu ki nu ta konvida nhos show oji. Show oji nu tene tudu tipu di algen. Nu tene 5 algen konvidadu pa show ki ta ben entra ta papia. Dispôs gó nu ten spasu pa kes lenbedors, pa kes kapanga, pa entra live. Nhos ben, nhos ki ta papia mal di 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 nos imigranti, nhos ki ta papia mal di nos ki sa faze live, nhos ki ta difende kuruptus ku pulítiku. Kenha ki ta difende kuruptus pa ben pa live oji? Ben da kara, mostra si abo é omi, mostra si abo é mudjer. Oji nu kre kes kapanga, kes kapanga di guvernus, kes katxorinhus di sistema pa nhos ben. Nhos ben pa live oji. Oji live é bomba. Ningen ki kumenta kontra sistema, tudu! Bu ka ta fika so na kumentariu nau. Bu ten ki entra live pa bu ben difende bu interesi. Nu ta konvida tudu kes kapanga, tudu kes lenbedoris, tudu nha genti, nhos manda video pa tudu lenbedor, tudu algen ki sta na live ki kumenta mal, nhos si, si kumentariu pasa faxi, nhos ta fla-nu para, nu pol na live, nu ta konvidal, nu ta pol na live pa el papia. Si abo é intelektual, si abo é intilijenti, bu ten kapasidadi dimas, bu ta difende sistema, nu kre ben odja-u. Pamodi nen prizidenti, nen ministru, nen nen prizidenti di kanbra, ningen di sistema ka sta ben live. Nhos é juiz sta ben live, nhos é ministru sta ben live pa ben justifika. N kre pa traze ministru, diputadus di psd ku mpd, diputadus na parlamentus, diputadu di UCID, nu kre odja nhos pa nhos ben. Prezidentis di partidu, nhos ben, nhos ben papia pa nhos difende Kabu Verdi. Kenha ki ta difende sistema? Pa kenha ki ta difende sistema? Go kenha ki ka ta difende sistema, you welcome pa bu odja live, bo ka meste entra. Nu tene nos 5 konvidadu y dispos go nu kre go pa pa kes algen ki ta fla Kabu Verdi sta dizenvolvidu, sta dretu, ben pa live bu ben papia. Nu ta mandau konvite. Nu ta guarda nhos prezensa, nhos konpartilha Kada un di nhos, dja nhos obi mi, xa-m pa nhos un kuza li, pamodi N ka seta kumentáriu. Kada un di nhos ki sta li na live, nhos txoma kes algen ki é kóntra lives di nos di diáspora. É ka di, é ka di si di diáspora nau, di tudu nos ki ta faze live. Pamodi ministru Abraão Vicente i tanbê ministru di na Kabu Verdi, es flaba ki es ta kriaba lei kóntra nos ki ta faze live. Nu sta xintadu ta spera nho. Nhos ben! Nhos ben pa live, nhos ben, nhos ben oji. Nhos ben kel mar li. Ben, nhos ben, favor. Nu ta pidi nhos ki ta difende oji tudu algen ki ta difende sistema ki ta manda boka kontra nos na kumentariu ten ki entra live. Nu sta fartu di nhos. Nhos entra live, nhos ben pa live, nhos ben da rostu pa algen konxe nhos, pa algen konxe nhos. Pa nhos, nhos ali nu ta pidi governu di Kabu Verdi, nu ta pidi tribunal, nhos ranja kes katxorinhu pa ben entra live, sima es ta ranja katxorinhus pa fazi live pa nhos, nhos manda-s pa es ben pa live oji, nhos instrui-s, nhos mazi más rápidu pusível, pamodi show, show é di li, show é uma óra di tardi, 5 óra di Kabu Verdi, imigrantis ô. Lenbedoris, algen ki ta suporta guvernu, algen ki ta suporta justisa, Tribunal di Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi, algen ki ta difende sistema. Nhos obi, 5 ora di Kabu Verdi. Kenha ki sta na Kabu Verdi ki ta faze asesoria di guvernu di u ki for, nhos pidi entra live oji. I dispos, imigranti ki ta faze lives, imigranti ki é kontra imigranti, imigranti ki é kontra Amadeu, imigranti ki kre poi Amadeu na kadia, nhos ben pa live oji. Nhos ben tudu pa live oji. Nhos ben, nu ta poi nhos na live pa nhos papia. Si anhos é omi ki ten konsiensia, sabedoria, intelijensia. Oji nu kre nhos na live. Nhos obi li. Uma hora di Merka, kenha ki ta sta na Merka, katxorinhus, lenbedors, ken ki ta difende sistema? Uma hora. Uma óra di Mérka, favor, nhos ben. Mudjer i ómis ki ta faze vídius, nhos ben. Mi ki ta pidi nhos dizimóla, nhos ben. Nhos ben pa live. I dispôs, nu ta pidi kes algen na Kabu Verdi, 5 óra di Kabu Verdi, nhos ben pa live. Ka nhos fla Alex é buru, ó si vi diáspora, ô isu, ô se ba, ô ken ki for, nau. Nhos ben pa live. Nhos ben, favor ki nu ta pidi nhos. I dispôs, kes ki ta sta na Purtugal i Inglatéra, nhos ki ta difende guvérnu, ki ta difende tribunal, nhos ben pa live oji. Favor ki nu ta pidi nhos, gentis, ka nhos fika ta sukundi. Nhos ben pa live. Nu ka kre sabe di nhos skrebe mas nhos ben pa live. Agora, kel ki ta sta na Holanda, ki ta sta na Fransa, na Spanha, na Itália, na na, na, na Suísia, na Suésia, na Dinamarka, na Alemanha, na Luxemburgo, nhos ki ta difende sistema, nhos ki kre, ken ki kre poi Amadeu na kadia? Kenha ki sa fla Amadeu sa sima di lei? Kenha ki sa ta papia mal di Amadeu? Nhos ben pa live. Oji nhos ben pa live. N ta, N ta inkuraja nhos pa nhos ben pa live. Nu ka ta briga nau. Ma bu ten ki ten bagaja. Bu ten ki ten bagaja pa bu pode justifika pamodi ki Amadeu debe ba kadia, pamodi ki nos imigranti nu ka ta poi ikonomia na Kabu Verdi, ô nu ka ta poi indústria, ô nu ka ta poi investimentu, ô nu, nos alfândega ta la nu ku pô, nos nu ka ta vota, lisensiamentu ka ta faze. Nhos ben! Nhos ben, favor ki N ta pidi nhos, gentis. Oji kuza é brutu! Ka brutu di bureza nau, brutu ker dizer ku. Nhos ben, ka nhos sukundi nau, ka nhos fika tras di kanbra, nhos ben, nhos ben, favor, nhos ben, nhos ben, nhos ben da rostu pa povu di Kabu Verdi, pa kumunidadi, nhos ben papia ku nos. Pamodi nos nu sta li pa ben di kumunidadi. Nos nu sta li pé finkadu pa difende diáspora. I óra ki nu difende diáspora, nu ta difende família. Ken ki ta difende partidu, ki ta difende se fanatismu, e ka ta difende se família, pamodi se família sta na mizéria. Anos nu ta difende imigranti, imigranti ta da kumida pa povu. Agora, ó ku difende partidu, partidu ta da mizéria pa povu. É kel-li nu krê pa nhos. Nhos obi más un bês. Show é uma óra di Amérika, 5 óra di Kabu Verdi, 6 óra di Purtugal i di Inglatéra, 7 óra di Fransa, di Olanda, di Alemanha, di, di, di Luxemburgu, di Suésia, di Suísa, di Dinamarka, di Béljika, di Itália, di Spanha. Tudu mundu na live. Si krê bo ki é malkriadu, ki bu krê ben da, nu ta kalma-u. Pamodi si bu ben ku malkriason, nu ta pô-u fóra di live. Te kenha ke konvidadu bu ta ka tenda ka tenda koba tenda so ideologia si bu flan amadeu sa riba di lei bu ten ki justifika pamodi agora nos tanbe nu tene prova ben preparadu ko ben bla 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 txeu pamodi pode fika mal nton bo ki ta difendi sistema di Kabu Verdi bu ta ben risponde non di TSV sta xa-m pou so un pontu pa bu odja si bu ten koraji di bu entra nes mar li. Es mar li é pa tubaron, é ka mar di txitxaru. Es mar li é di tubaron, é ka mar di txitxaru. É un mar di luta, sima Bob Marley fla, No water can burn this fire. Ka ten agua ki ta paga es lumi, pamodi es pode fosi dja sende toma floresta nteru. I nos di diáspora nu sa ta kema. Tudu algen Tudo Gomes bo é dodu. Não, kel Gomes. Ami nka sa lê comentário. Gomes pa ben pa live. Gomes pa ben Kaulo Gomes. Nhos ben pa live. Hoje nhos ben pa live. Ninguém ka responde ninguém na live. Nhos ko oh Gau Gomes, cham Kau Gomes, cham odja la. E e na defende partido é bo. Oh oh Gau Gomes, ben pa live. Ka bu papia nau, ben pa live. Ben pa live. Eli, PAICV, MPD, UCID, PP, es pode kaba pa mi. Xa-m fla-u asin pa bu intende. Ami, N ta pusta na povu di Kabu Verdi, N ka ta pusta na partidu. Pamodi intelijensia, intelijensia sta na povu, ka sta na partidu. Pamodi si era partidu ki ta dizenvolveba Kabu Verdi, 10 anu Carlos Veiga, 15 anu Zé Maria Neves, 4 anu di Ulisses, dja nu tinha água na tornera. Nhos sta ta obi? Povu ka investidu nel, povu sta na mizeria. Nton, ben pa live, Kau Gomes, ben. Nhos txoma minis, txoma minis. N ka ta fla nomi des. Só si bu parse li na live pa bu fla pamodi bu kre ben, nu ta konvida-u. Li nu ka ta menta nomi di algen li ki ka ta faze nada pa Kabu Verdi. Ami N sa ben limia nomi di un algen ki ka ta faze nada pa Kabu Verdi. Ka ten nisisidadi. Kuzê? Pa kê? Pa kê? Anos nu ka ta foka na Txitxaru, nu ta foka na Tubaron. Kel mar la é mar di Tubaron. La Txitxaru ta entra ta kumedu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, Kau Gomes, xa-m odja la, so bu pode vota pa Janira engana Tolobas. Ô Kau, dexa bureza, mos, ben pa show, dexa, ben justifika na show. Abo nton, bo é ka omi menu, bo é ka omi. Abo, abo é bakan nton, mos, ben pa live. Ka bu meste papia kela, ben pa live. Nhos pidi kau dizimola pa ben pa live. Nhos pol ben pa live, nu ta mandau. Oji live é di nos. Da ataki. Te oji da ataki. N ta blokiau bu ka ta odja live oji pamodi bu sta na disparati nu ta trau, nu ta trau di live. Nen live bu ka ta odja si bu ka kudadu. Dja bu odja? Nen live bu ka ta odja pamodi si vidiaspa é povu. Ken ki é ka di povu pa sai. Ó nton ben da kara. Katxor mufinu nu ka meste li. Nu meste konbatenti. Nu meste konbatenti. Bu staba na TSV, ben pa live. Ta da pa dodu sim. E Manueno Correia, ben pa live. Ki mata TSV, Ulisses ki intera TSV. E mata go e kre ben resusita TSV. Jujus mata algen. Nhos oi assassino ta mata ta resusita. É um idiotas. Um cambadas de idiotas. É kau ben live. Yeah, nhos, nhos pedis pas ben pa live. Ka nu responde antes. Pas ben pa live, nhos ben pa live, katxorinhus, katxorinhus. Hoje nu ta kumesa live si txoma katxorinhus. Katxorinhus di sistema. Hoje nu ta ben ku kolera. N tene kolera dentru di kaza. Para, N tene kolera dentru di kaza. Para, N para karu, N panha. Xa N panha un kolera pa katxorinhus li. Hoje, hoje é bomba. Hoje ka ten regra. Hoje katxorinhus, katxorinhus pa show, katxorinhus pa show. Nhos odja li, katxorinhu nu teni. Hoje, hoje é bomba, hoje é bomba. Li ka ten li, li ka ten PAICV, ka ten MPD. Hoje é katxorinhus, hoje nu teni keli pa nhos na show. Pol ali la li. Oh, não, para, não tá pôr na live, gosto de se bu crê. Não del. Oh, pa pôr na live. Pa pôr na live, não del, não del. Pa mandar convite, ele, pa mandar o convite, cão, pa mim pôr aquele. Hoje ali, hoje cachorrinhos, cachorrinhos está ali. Hoje cachorrinhos está ali. E Maduene triste, Joe brinca com cabeça de que ti Deodoro. Oh, Jolie! Ele, Manuel! E, e men, Menahem Correia, Correia, oh, ele! Hoje não onde que não tá pô hoje, ali. Hoje ali. Odja na undi ki nu ta pô-u li. Txoma katxorinhu, txoma nhos, txoma nhos, palhasus. Oji, oji vida é kabesa baxu. Pamodi nhos ka kre ntende ku idukason nu ta bai. Buru é na undi ki da-u koxi ki bu ta da-l ku pô. É la ki é pa da nhos. É li ki é ki nhos ta sta. É li ki nhos ta sta. É li ki nhos ta sta oji. Li ki nhos ta sta oji. Kureia, kureia, odja li, kureia, kureia, odja li. Nhos odja li. Oji, gentis, gentis, nhos obi, oji, oji live tu, é ka pa tudu algen. Live é ka pa tudu algen. Nhos pripara, nhos konvida, nhos konpartilha tudu algen. Xa N tra kel mos li di li, dja bu morde. Eli, nhos odja li, gentis, nhos odja li. Eli, nu spera. Kel live li pa katxorinhus. Alis li sin, oji nu ta faze live ku kel-li pa es. Oji é kel-li ki nu ta poi nhos. Pidi ku PCV brabo. Ó gajo brabo, abo é brabo sim. Oji li, oji live é só pa brabo. Oji no live ka tenda. N ta pidi pa presidenti ka pa nhos ka odja live oji não. Oji live é sima povo ta pensa. Oji é linguajen di povo. Pamodi ki sa sufri é povo. Nho nhos tene vida boa. Si N ben faze live, se vocês querem que, se vocês querem que o live hoje seja em português, vocês vão procurar os portugueses. Porque nós aqui nós não somos portugueses, nós somos cabo-verdianos. Por isso o live vai ser em crioulo, na mentalidade crioula. Hoje live é live brabo. É, bloco é tudo, Alex Bloco é que esse bacana tudo lá. Não deixas, esse, esse é doente. Esse é doente, Ulisses é Deus. Esse Ulisses é Deus. Ulisses nem Deus de sua casa que você consegue ser, conta mais Deus de nós. Bacãs, ignorantes. Legends, hoje live ali para manifestação. Manifestação hoje, não te apanha que esse cachorrinho não te pôs ali. Nós participa na live hoje, nós manda para tudo alguém, gente, para não pôr isso tudo junto, para nem papia. Tudo alguém hoje entra na live que te defende o sistema. Hoje, tudo nós que tem entra live, nós entra na live. Hoje, quem nós fala, não, mola que tem respeito, mola, ele crioulo tem respeito, crioulo que te mixa na rua. Ah? Crioulo que te sanha na menino, crioulo que te dá menino que quer errado, crioulo que te bebe álcool riba de menino, crioulos que te come menininhas de 14, 15 anos, 16 anos, te fica tudo livre. Menina só tem mama na peito cadeira que te fala, menina, sou boa, boa menina, mas eu da mulher. Aquilo tudo é também para harassment, para cadeia. Aquilo é, é violação. Ó, que chama uma criança que tem bom cadeira, que é da mulher, menina, significa que você está falando sexo, de sexologia, então ele é que tem idade para que ele, ele é um menor e deve ser na cadeia, mas na Cabo Verde é normal. Está com 14, pessoas de 14, novidade para botar na América, está falando 14, botar na França, está falando 14, botou hoje na Inglaterra, está falando 14, isso é na burro mentalidade de alguém, que é burro, ainda que te entende para uma 14 esse filho também. A mim, toda menina que tem 14 anos tem filho. Quer dizer, alguém do sistema não tá, filha de Ulisses, ou de Fonseca, ou do que for, que tem 14 anos, então hoje um homem, tá vai mexer, que ele minta briga, que ele para morrer esse país, não, para morrer, lei te permite que deve defender uma criança morre em filho. Se um hoje a pai te viola esse filho, que ele pai te apanha maior mal de sua vida. Então usa toda a minha força, minha capacidade, antes de polícia chega, estão, está chega ao hospital, está falando, é, é, é para não briga, é rebentado que está chega. Isso todo. Se nasce um pai de Cabo Verdeano, está dentro com sua filha de 14 anos, que o pai está deixa de ser pai, ou está quebra a mão, ou está rebenta o pé, está para no hospital, antes de ir para esquadra. De nem é que a esquadra, está para reto hospital para tratado. Para modo, nós na estrangeiro nos prende, para modo, no deve defende crianças. Na Cabo Verde, não, está falando, não, está tá conta com alegria própria, mim tem 14. Homem de 60, 70 anos com 14, com 15. É um vergonha. Por enquanto, eu só foca na PICB que MPD, nós está fica na miséria, nós foca na nós mente. Aquele que nos trabalha para ele. Hoje live é 1h de tarde da América, 5 horas de Cabo Verde, 6 horas de Portugal e Inglaterra, 7 horas de França, de Holanda, de Alemanha, de Luxemburgo, de Itália, de Espanha, de Suíça, de Suécia, de Dinamarca, de Bélgica. Nós todos são convidados, nós bem entra na live para modo minta defende bu filho, minta defende bu mãe, minta defende bu irmão, minta defende tudo alguém. A mim tem problema na minha família, eu sei. Nunca te quer papia. A minha é magoado. Não faz teu mal na minha família. Mas tem não tem problema dentro de família. Eu sabia que ele é que é fácil, não. É por isso que nos está ali a fazer esse trabalho. Esse trabalho de nosso tudo. É que ser cachorrinho de sistema que se põe na nossa família contra o companheiro. Então não te para, não te pergunta nos tudo amanhã. Hoje, hoje que digo para nós na show e para não abraçar aquela manifestação Fight for Justice Amadeu Oliveira. Hoje no na live, não te conta com presença no estúdio, nos compartilha. Thank you, thank you, thank you.